Abasebenzi-mgodini abachatshazelwa inyhikityha yaseMarikana base uMongameli Cyril Ramaphosa kwinkundla ephakamileyo yeRhawutini ngoLwesine. Aba basebenzi bathi uMongameli Ramaphosa wafaka uxinzelelo kwabo babelawula udushe lakhokelela ekubhubheni kwabasebenzi abangama-34. You would remember that the Marikana massacre took place back in 2012, and we stated that it took place as a result of the collusion between state and capital. Now the state, we spoke about government, and the government has taken liability for the massacre that's taken place in Marikana. The capital, we were talking about both the president in his personal capacity because he was a director and shareholder of Lonmin, as well as Lonmin itself. Amagqwetha kaMongameli Ramaphosa athi ngokwemiyalezo ye-emails inxalenye elityala akukho kwanto eyenziwa okanye yathethwa ngumongameli eyaphembelela ukubulala okanye ukuziphatha ngokungafanelekanga. La magqwetha aqhubeke athi izityholo zabasebenzi ngakumongameli ziqatha, lo gama omnye wabamangali esithi oku kumalunga nobulungisa nesidima sabasebenzi abangxwelerhekayo eMarikana. Ireason yokuthi sizofika kwinkantolo ephakeme yaseRhawutini isinqumo esasisihalela ukuthi njengoba singabantu abalimele siyafisa ukuthi sibone ijustice since u2012 asikaze siyithole ijustice. Emva kweminyaka ephantse ibelishumi, abasebenzi-mgodini abangaphezulu kwama-300 bathi bafuna ubulungisa nesidima sabo njengokuba isiganeko saseMarikana sabenzakalisa kanobomi.